Habibi, habibi, habibi salam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul azim. Syukur dan puja geutanyoe puwoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selawat dan salam kita sampaikan kepada Baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rahmat dan sejahtera pula kepada alnya dan para sahabat, tabi' tabi'in, ulama yang mutaqaddimin, ulama yang mutaakhirin, serta para ulama yang muktabar. Kemudian takzim yang mulia dan yang terhormat, pertama sekali kepada ayah rohani geutanyoe, pimpinan dayah Abon serta keluarga. Kemudian kepada banbandum dewan guru, seterusnya kepada santriwan maupun watinya. Selanjutnya takzim yang mulia kepada jajaran Muspika, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, juga Bapak Danramil. Seterusnya takzim yang mulia kepada Bapak Mukim, Bapak Geuchik, Teungku Imum Gampông, Imum Dusun, serta tokoh masyarakat. Kemudian takzim yang mulia kepada Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda yang na dalam gampông geutanyoe. Kemudian takzim yang mulia kepada kaum mak, kaum ayah, abang ado yang ka berhadir nibak malam yang mulia nyoe. Yang terakhir, penghormatan kepada syedara geutanyoe yang meukat, baik yang meukat kacang, yang meukat bawang, serta yang meukat boh gantang. Pula penghormatan kepada syedara geutanyoe yang meukat jagong, yang meukat tupông, serta yang meukat ôn keurusong. Terakhir, penghormatan kepada syedara geutanyoe yang meukat balon, yang meukat afisen, serta yang meukat mihon. Deungon na ureuëng meukat malam nyoe bak acara ceuramah, geutanyoe bandum ék taduek tadeungoe ceuramah. Pakon? Kareuna droeneuh mak sambilan neuduek na peue neupajoh, na peue neumop-mop. Ulôn tuan ateueh hana mupeue pajoh. Maka rayeuk penghormatan keu ureuëng meukat. Mak meutuwah yang mubahgia, mulai bunoe lôn tuan pantô, lôn kalon ramé aneuk miet disinoe, hana tamong KB lé. Hana? Ha, patôt keu ramé that aneuk miet. Aneuk gata sabe-sabe teungoh peuleueh balon, nyan peue saboh mak laén yah beuh? Ha, laén-laén. Oh. Neutulông peugah mak bak sinyak, bak aneuk bék karu. Adék. Adék. Jeuet basa Aceh inoe aneuk deh. Hanjeuet. Jeuet. Tapi hana teupeue dia teupeugah. Neucok sinyak mak, neucok sinyak, bék karu. Aneuk miet meunyoe batat, bék sagai-sagai poh, bék deuet, bék tampa, meunyoe ka keulewatan batat, neucok neugiduek. Ka, mudah-mudahan aneuk tanyoe muphom. Mak meutuah nyang mubahgia, ulôn tuan walaupun jareueng neukalon, meunyoe kawasan nyoe jareueng, meunyoe lewat-lewat Teunong sering, atau na neukalon lôn tuan bak YouTube. Nama ulôn tuan Teungku Kamaruddin Putéh, walaupun hi angoh. Alhamdulillah, bak malam nyoe ka trok lôn tuan jak, ka trok lôn tuan langkah. Mudah-mudahan pertemuan geutanyoe malam nyoe hendaknya beu Allah ridha dunia dan akhirat. Amin. Hai mak, hai jeuem karab i teungoh siblah, peue po tapiôh? Po padum tapiôh? Po padum? Ka iem kah neuk laku tanyong bak mak. Peue poh mak? Poh? Poh 2. Nyoe undang peue neukontrak. Meunyoe kontrak boleh, tapiôh poh 2. Meunyoe undang nyang suka-suka lôn lah. Peue-peue poh nyang lôn piôh. Teuma meunyoe ék neuduek sampai poh 2 hana peue-peue. Teuma ék neuduek. Ék neuduek sampai poh 2. Ha, beuduek aju lôn ya Allah. Ya, mak meutuah nyang bahagia. Malam nyoe ulôn tuan ingin menyampaikan tentang keutamaan maulid, kelebihan. Apakah lé geutanyoe tiap tahun memperingati Maulid Nabi dengan teunaga geutanyoe nyang leumoh, péng teuabéh, demi tacinta kepada Rasulullah? Apakah sia-sia nyang geutanyoe peubuet atau memang Allah akan geubalah? Tentu saja jawabannya geubalah. Saidina Ali neukheun, "Man adzama maulidin Nabi la yakhruju minad dunya illa bil iman." Siapa saja yang merayakan hari kelahirannya Nabi, baik kita rayakan dengan kenduri, tameukhanduri, ataupun kita rayakan Maulid Nabi dengan menyantuni anak yatim, ataupun dengan berselawat, ka lheueh meuneukeun tadong ramé-ramé, ataupun kita rayakan Maulid Nabi dengan syiar, dengan tausiah-tausiah, balasannya adalah la yakhruju minad dunya illa bil iman, tidak akan keluar daripada dunia ini. Artinya, han geupeumati tanyoe tawoe bak Allah singoh illa bil iman, kecuali matinya dalam keadaan selamat iman. Berarti kelebihan pertama peurayeuk uroe lahé Nabi, óh watée maté selamat, itu yang pertama. Hana deungoe? Bunoe neu-eu atu ustaz ganteng. Peukara masalah selamat iman, coba mak neusimak beugét. Jameun baroe jih, watée geutanyoe mantong dalam kandongan mak teuh, umu geutanyoe sekitar 4 buleuen lewat 10 uroe, geutreun malaikat Jibril untuk geutiyueb roh. Di saat geutanyoe ka udeb dalam kandongan mak teuh, Allah saat nyan geutanyong bak tanyoe lam kandong, "Hai bayi, kalau seandainya gata singoh bayi lôn peulahé u donya, padum treb ék taudeb lam donya lôn?" Taseuôt maséng-maséng keudroe teuh, "Ya Allah, ilôn meunan lahé neucok pulang, neupeumeuninggai, neupeumaté. Pakon bayi talakée bagaih that maté?" Tajaweueb balek, "Ya Allah, ka lheueh lôn kalon ureuëng nyang udeb-udeb óh ka maté han ék tanggong jaweueb. Sigohlom lôn tanggong jaweueb, ya Allah, leubeh gét lôn maté." Maka jih na bayi meunan lahé meuninggai, pakon ôt nan janji geuh. Ladôm na meujanji umu 3 thon. Teungoh galak-galak takalon bak geudong-dong rubah meuninggai ka trok janji. Ladôm na nyang lakée umu 40 thon, ladôm 70 thon, ladôm 100 thon leubeh. Hana habéh-habéh umu geuh, ka palak ureuëng po rumoh, hana habéh-habéh umu ka hék tapeutimang. Memang hana habéh umu meunyoe janji gohlom trok, tapi meunyoe ka trok, ha, meunyoe ka trok. Meuseu malam nyoe bak taduek-duek trok janji. Nama geutanyoe nyang meutuléh bak ôn kayée Syajarul Muttaqin, atawa bina ureuëng nyang udeb di donya, bandum meutuléh nama teuh bak ôn kayée nyan. Bila nama tersebut rhot seulama 44 uroe, nyan udeb tanyoe hana treb lé, 44 uroe teuk udeb. Meunyoe nama ka rhot. Ureuëng di saat nama gobnyan meulayang-layang rhot, nyan na tanda maté untuk geuwoe bak Allah. Pat tanda? Nyang peurtama, leupie bak bruek na. Nyan bila leupie disinan, beureukat hantom peureunah, nyan keuneuk abéh umu hana treb lé. Keumudian leupie nyan beupindah keu dada. Leupie that-that bak dada geutanyoe. Abéh bak dada langsong keunoe bak teunggorokan, bak takue teuh leupie. Abéh bak takue langsong bak ubeun-ubeun. Nyan meunyoe lagée nyan leupie hana treb lé udeb, keuneuk abéh umu. Kira-kira na nyang leupie malam nyoe? Gohlom. Talakée doa ubé lé. Nyan sibagai tanda. Ladôm watée nama ôn kayée ataupun nama tanyoe teungoh rhot, kon leupie bak tuboh, peucit teutahe-tahe bak duek. Watée tapeugah haba hana geujaweueb, haba gob hana lé geuseuôt. Nyan meunyoe lagée nyan tanda teutahe-tahe keuneuk maté cit, hana treb lé. Buka teungku teuma ureuëng pungo cukup treb ka teutahe-tahe hana maté-maté lagoe. Ah, meunoe ureuëng pungo kon wab rhot ôn kayée teutahe-tahe, peucit bawot ka isé. Tapeutama rumoh sakét, taweng balek bawot nyan nyang gét lom teuh nyan. Ka, nyan sibagai tanda maté, tahe-tahe watée geuh nyan udeb 44 uroe teuh. Hana treb nibak nyan ôn kayée geutanyoe nama meulayang-layang, meulayang-layang paih 44 uroe. Rhot ôn kayée nyan dalam pangkuan malaikat mawöt. Malik mawöt.